his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Moni abale ndi alongo okondeka konse kumene muli, takumananso pano pa Tiyankhuleni Ambuye. Lero ndi lachitatu pa 10 August. Lero timakumbukira Deacon Lawrence amene anali woyera komanso mwapadera maritiri, Saint Lawrence, Deacon and Martyr. Mawu athu atsekula lero mawu oyamba 2 Akorinto 9 ndime 6 mpaka 10. Uthenga wabwino Yohane 12 ndime 24 mpaka 26. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father Augustine Kaliu kuchokera ku St. Matthias Parish, Lumbadzi, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Yohane woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Kunena zoona, mbewu ya tirigu imakhalabe imodzi yomweyo ngati sigwa nthaka nkufa, koma ikafa imabala zipatso zambiri. Munthu amene amakonda moyo wake adzawutaya, koma amene sayikapo mtima pa moyo wake pansi pano adzawusungira ku moyo wosatha. Ngati munthu anditumikira ine, anditsatire, motero kumene kuli ine komwekonso kudzakhala mtumiki wanga. Munthu akanditumikira ine, Atate anga adzamulemekeza. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Tikutero kuti lero ndi Chaka, the feast of St. Lawrence, Deacon and Martyr. Iye amene anaphedwa nthawi imeneyo pansi pa ulamuliro wa nkhanza wa ku Roma, nthawi ya Emperor Valerian. Ndipo mbiri imatiuza kuti iye Deacon ameneyo anali mmodzi mwa madikoni asanu ndi awiri 7 amene amatumikira Pope Sixtus wa namba 2. Chabwino, zotipatsa chidwi umalitiri ndi umenewo, monga takhala tikumvera mbiri za malitiri osiyanasiyana. Ku Afrika kuno amalitiri aku Uganda, kenako oyera akuluakulu mu mpingo, Petro amene, Paulo ndi ena ambiri, Agata ndi asizake. Lero tikunena za uyu amene anali Deacon, ndipo tikumutchula malitiri. Mphatso zimene anali nazo kupatula kukonda amphawi, kufalitsa uthenga wabwino monga Deacon kutumikira, analinso ndi sense of humor. Ichi timanena kuti munthu wansangala, munthu wa majokes, osangoti majoko awamba chabe ayi, koma kuti munthu amene pamene wakhala akubweretsa nsangala zina zake zabwino. Ndipo mbiri imanena kuti kuphedwa kwake anachita chomutcha, ndipo akumutcha choncho ndi mphatso ya nthabwala zakezo amawuza kuti yayi ukukhala ngati kwaphikika bwino ndithu, tanditembenuzeniso mutcheso mbali inayo. Zinthu tozodabwitsa abale ndi alongo okondeka, koma zimene zikutionetsa kuti mkuluyu analidi ndi chikhulupiriro chozama, analidi ndi chikhulupiriro cha mphamvu osati masewera ayi. Ndipo zolembalemba za mpingo zimatikumbutsa kuti the blood of the martyrs is the seed of the church. Kunena kuti magazi a malitiri ndi mbewu ya mpingo, magazi a malitiri ndi mbewu ya ekleziya, magazi a malitiri ndi mbewu ya mpingo wa pamalo ponse. Mukakumbukira bwino kuyambira Stefano, Petro ndi Paulo tanenayo, iyeyu Lawrence, oyera ina ambiri osiyanasiyana amene amaphedwa, powaphapo owaphawo amaganiza kuti akupha chikhulupiriro, amaganiza kuti akumupha ekleziya, amaganiza kuti akupha mpingo, kuti basi uyuyu tikamupha onse amene amamutsatira achita mantha asiya zimene akuchitazi. Tikamupha uyuyu onse amene amatsatira ajawo agwa mphwayi abwerera mbuyo, basi
mpingo wawo uthera pomwepo. Koma ku za ekleziya ndi za mzimu woyera, za ekleziya sizitha. Ndipo olo anthu tiwaphe cha mtundu wanji, magazi awo aja ndi nsembe yayikulu koopsa. Magazi amatitiri ndi nsembe yayikulu kwa basi. Magazi amatitiri ndi nsembe osati yamasewera imene akalowa nthaka ikubalabe zipatso za nkhaninkhani. Tikaona mpingo umene ukukulira, dayosisi yathu ya Lilongwe, madayosisi anzathu, kumachitaona kuti 1900 mmene amabwera kuno, tikamacheza ndi agogo ena pena, timapita kulikuni, komwe kuna mbuma, mperere, chiphaso. Koma lero tikukamba za maparishi ambirimbiri, yayi kubwera parishi inaposa chedwa uku kukulatu kwa mpingo. Koma tikunenatu ma 1900 chabe, nanga maiko enawo. Zonsezi kutilimbitsa mtima kuti amaritiri athu oyera mu mpingo, imfa zawo, magazi awo ndi zipatso zimene ifeyo lero tikudyerera. Ndiponso zitikumbutse kuti ife akhristu alero molumikizana tsopano ndi uthenga wabwino, anenetsa Ambuye Yesu kuti mbewu ya tirigu ngati sigwa nthaka ndi kufa, imakhalabe imodzi yomweyo. Koma ikuyenera igwe ndithu nthakamo ife kenako ibale zipatso zochuluka. Kutikumbutsa ndithu kuti ngakhale imfa ya Ambuye athu Yesu Khristu, chaka cha Pasaka chimatikumbutsa kuuka kwawo kumene kunapangitsa ndithu kuti mpingo ukhazikike ufalike posepose. Mulungu sataya wake, Mulungu satitaya ayi. Ndife okonzeka bwanji kukhala amaritiri alero? How ready are we to be the Lawrence of today? How ready are we to be martyrs of today? How ready are we to let our blood be the seed of the church in modern times? Umaritiri wa lero ulipo wina umene kwa anzathu maiko ena pa dziko lapansi pomwe pano, kandi ku Asia, kandi ku Europe, ku Ulaya, komanso ku Africa kwathu komwe kuno, alipo tikumamva kwakuti agwira asembe achita kidnap, iyayi mpakana mmodzi chabwino wathawa koma winayo amupha. Ayi munthu anakalowa ntchalichi mpakana wapha ndithu akhristu. Kodi zikhala bwanji lero? Ndi zinthu zimene tikuyenera kuzipempherera kwambiri, kuzipempherera kuti Mulungu ayike mwatsogoleri a dziko, mwatsogoleri a mpingo, njira zabwino zoteteza nzika zawo, zoteteza wina aliyense mosayang'anira chipembedzo. Komanso ndi chenjezo lina lotikumbutsa kuti atsogoleri kandi ife alero kandi aliti, tisayiwale kuti adaliko ma empara kunja kuno, analiko anzathu amene amafuna kutseka pakamwa atsogoleri kandi amipingo, amene amafuna kuti aphe mpingo. Koma zili kuti magazi amaritiri si amasewera, magazi a munthu wina aliyense, kuti takhetsa magazi a munthu si chibwana. Zitilimbitsanso mtima kuti kupatula imfa ya umaritiri imene tikunenayi, masiku ano ngakhale mpingo ukutha kukumananso ndi mikwingwirima ina imene tingathe kunenanso molimba mtima kuti ndi umaritiri wina wapaderadera, mmene nthawi zina amatinyozera kandi mpingo, mmene nthawi zina anthu akugwirisira ntchito matsamba a mchezo, social media, kunyoza mpingo chifukwa chowuzidwa zoona. Ka audio aka kutumiza uku ndi uku, mwakuti enaso kumangutumiza kwina kuti kose mwakuti inu muchiona kuti munthu akutinyoza nkupotumiziranso enaso chabwino poti ndeza ulendo uno. Koma zimenezi sizoyenera kuti bweza mbuyo ayi. Zimatheka nthawi zina iweyo munthu kukunyoza, iwe kufika pokhetsa misozi kudzilira wekha mchipinda mwako. Tenga misozi yako ngati madzi amene akuthirira mbewu ya chikhulupiriro mwa iweyo, ana ako, zidzukulu zako. Ndipo tidziwe olo ife amene kati manyoza anzathu, kunyoza mpingo, kuwanyoza nsembe yathu, kuwanyoza kandi ndani, kumunyoza kandi Khristu nzathu, ife takulimbikira ameneyo tikumpatsa madalitso, sitikumutemberera, tikumpatsa madalitso. Ndipo tidziwe kuti misozi yake ameneyoyo sipita pachabe, kubula kwake, kudandaula kwake ameneyoyo sikupita pachabe. Misozi imeneyoyo ndi ngati madzi amene tikuthirira mbewu ya Chikhristu, mbewu ya chikhulupiriro, mbewu imene ipitirize kubala zipatso. Tisachedwe ndi ifenso amene akutinyoza ka ena
kudandaula, hayi basi ndileka mpingo, hemwa kuti mmayimba kale, ndileka mpingo, ndileka ayi nsaleke mpingo wa beba sintani kodi sindileka, sindidzasiya za mpingo wanga ine. Nanga ine ndilekerenji zokoma, sindidzasiya chani kodi ine za mpingo wanga. Lawrence woyera komanso oyera wonse amalitiri osiyanasiyana leroli atilimbitse mtima. Atilimbitse mtima tonse kuti khazikani mtima malo pa ize palo. Sindinoyamba kunyozedwa, sindinoyamba anthu ena kukunenani chifukwa cha ekleziya, sindinoyamba anthu kukunenani chifukwa cha za Mulungu. Maso patsogolo, limbani mtima. Misozi yanuyo, magazi anuwo ndi mbewu imene mpingo upitirire kupitabe patsogolo. Tikhala anthu olimba mtima, anthu ololera, osachita compromise choona, koma oyima nji pa choona pa chilungamo. Ndipo Lawrence woyera atipempherere tonse. Amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to